Aman Engti, inut, karbi, akhei, abangphu, Beha Bepar, anathu, kepa, phrang pon. Nomati constituency kepar lopon, Hojai district lapen, karbi, anglong district adui ahoy adung kedo, Bothong aji ahiti along, inut, karbi, akhei, abangphu, Aman Engti, kulat kacubi pon pen, Beha Bepar, anathu, kepa, phrang pon thek. Beha Bepar ke klaim ke dam jongsi thek pame lapen cepaduk pame pen, sai klaim dam pon pulote, Asam Sarkar lapen, Karbi anglong autonomous council pen ki pipon avoreng anghoy aphan, joton dun teng ay nang ni. Lason si Bothong aji habar kedo, erdang engti arong asar, arun engti lapen ronju terang pi asopo akleng, Aman Engti tame Beha Bepar, anathu paprang dun nangji pupen, Bothong aji along kulat ingpu pon si, Beha Bepar, anathu kepa phrang pon pua berta, nilitum North East Today News apherangke, pansing rong pipen berta nang panlepon. Parukhua pen pansing rong pi report North East Today News.